Loke mi ta lamenta cu e gobierno avp Sin Futuro ta hunga cu consenshi di nos grandinan y mi ta kere cu esaki ta algo cu bo no ta haci cu especialmente e pensionadonan. Nan a wordo bisa cu nan ta bay haya aumento di pensioen di 700 florin. Awe nan haya aumento di 250 cual sigur nos ta aplaudi, nos ta contento cu e pensionadonan haya aumento di 250, pero un biaha mas ba gaña tur pensionado pasobra ba bisa nan durante henter campaña pa un, dos aña largo nan ta bay haya 700 florin y bo por a cumpli cu solamente 250. Y awe SVB a confirma cu aumentonan manera ta wordo priminti ta algo cu e fondo no ta bay carga y ta simplemente basa riba, bo por bisa, engaño politico. Mescos nan haci cu e pensionadonan pa añasan largo nan a instiga, nan a crea rabia, sembra odio den comunidad pa un decision cu nos a wordo forsa di tuma pa kita e lista positivo pa pensionadonan. Nan a priminti tur hende na Aruba cu si nan drenta gobierno nan ta kita e lista positivo aki y percura pa ningun hende mester paga pa nan remedionan mas. Awe pensionado ta bay botica, ke tu bay e tin cu paga pa un gran cantidad di remedio cual sigur ta lamentabel y mas aun condenabel con nan hunga cu consenshi di nos pensionadonan y con nan ta keda cobra nan pa remedi siendo e fondo tin un surplus di mas di 100 miyon florin. Pensionado mester keda sigur critico y nos ta lamenta e decision cu a wordo tuma pa un bia mas perhudica tur e pensionadonan pasobra nan a wordo priminti cu nan lo haya un alivio y awe nos ta mira ta net contrario ta pasando pasobra ke tu bay nan ta pasando den temponan dificil y ke tu bay nan tin cu keda paga pa nan remedinan cu nan a wordo priminti cu nan no mester paga pa ningun remedi mas. E manera mi a bisa, ora un situacion financiero ta bon, como gobierno bo tin cu duna bek. Y kico nos ta mira? E situacion financiero ta bon, proyeccionnan ta bon y nan ta keda kita for di nos grandinan.